Ang tawa ani nokbo khai tongo tei kaisa ani viewers rok tei ani audience rok nai tongmani no ang phunuk musugo Kormo Bijay ni tongmung no nini raida ni shokti tong hangkhe power tongkha hangkhe o ani ama ni rok no phunuknai nini Narayan ni power nini raida ni power tongla hangkhe tabok 6 second bisingno ani ama bai ani baba no kwthang khe ani bwskango no toirok phaidi haike si ano ni bihachanai hai hingkhle noksi bwthang bai roknai pra Kormo Bijay Jamatia Badphar ni video ma khaipilangka tani homole kwbangma kok sajaknai tongo boni mangoi Tripura o sini bukung bara rok ma chaya ma nungya ma kangya ma thuya rok kwbangma ang haikhe bikhra tongya de bo hairok no rang puisa gwnang khaibaidi nungjaknai thujaknai rok ali dajaknai khe tongbaidi jang hai kwrwi rok no baono malan tipan duar khe nok rok haini kahama khe sumantrokali dwai guru rohi hongoi hai nok kahama khaibaidi sumant office school adalat hospital o kotorma khe waisipainya tangjak khe roi rok phaidi ge bihachanai tabok Tripura o chini bukung bara rok bike gari tei rep khaijak borok thoi tongmaya de bono khayajat khe nini raida ni montro bai no khairui rwdi jodi nini power tongkha hingkhle hai hingkhle khobar tongo no kaisa ang himya je Tripura ha saka o chini bukung bara rok mwtai ma ohi nukmani khanamani borok no ang joto no hungo bukung bara rok no adhikar khe tongrodi bukung kolog rok no hinkhe out khai rohdi aswk no ang nai jodi chini bukung bara bai bukung bara kwchang khe tongmani jaat ale kubui kok sana mwtai manai rok si aswk kok kaha salaio borokno bo ya de ma monai mani bono hai boni video no nanai si boni dialogue no nanai si khwkhwnaui si hai ma monai mani waisa lathi rokma waisa bole somudro par khe rohnai aswk kora rok khe nini deho ro Narayan ha phaijak ha khe de nang omo hai rok kok sai musa angle o Tripura o mwtai ma o hunai rok no le 100% no bisa chaya baksa busung khe hambai na Hindu khe baksa mwtai ni bisa chaya kobor himpan hona ang je bisa chamani khe drama no kaisa hisabu ang chini baba goria tongya de baba goria bono kaisa bisa chao tei koitsa no ang bisa chaya tago chai khwnarwna goria no hajak di Baba goria no puji di kata bon phulban khainai si phulban kata bon khainai si don kwrwi no don ronai si sakwrwi no saronai si Baba goria chini baba goria chini asol mwtai bole don kwrwi no bo don rok o bwsa kwrwi no bo bwsa rok o thung prai khaima o aswk boni oro power tongo chini baba goria mwtai boni oro aswk power tongo je boni oro bisa chaya rok khe thangoi baksa busuk bisa chaya rok no sanai ang haifano Kormo Bijay Jamatia hairong le bisa chaya phangmung sanya oyung baba goria no bisa chaya rok khe thangla hangkhle bole kaisa khe akriti khe phunukjaknai no phano kisa lathi pharodi ang kok haya sajalha lathi pharodi hainkhe ninda pharodi titkari pharodi hinkhle boroni raidang tongya de raidang mo su nojalangkhe waisa bai boroi pharokjaknai aswk chini baba goria ni power tongo aswk khomata tongo aswk power angle aswk doro khe bisa chao ang tak kubui kok sasnai ang ani chwng buhi bwsai kaijakmani 3 bochor pore si ang bwsama bole boni sai swkang khe pregnant wngphano nosto wngui thangbaio hinkhe waini nosto wngui thangbaija lasi swngjak kok phangkha haifano kubui kok no masanai kaijakmani 3 bochor pore si ang chwraimango puila swkang bagma o babaji hitong do habo bumung salia bo thaibailha babaji ni oro thang bwsa bwtwi rok tikijaya ba hi ani bwsai bekwni thanglaijaha।
khunawoi posarorowoi thikanaro nairamanle ani og bisingo bwsaskwrwi pho ani bohok bisingo 0 sipo 0 0 sipo bwsakwrwita ani ogo bwsaskwrwi hingke ani ogo bwsaskwrwi hingke ba hai ma kasni namle thwiya nayo asuk dukho bungkha samalia je buginai bono samana hingke bo haino o faltu korna bijaytrokni dol tabobo jodi si nung asuk nini oro shokti tongo mwtai sikolno hingke nung khoroksa borokno bahai khe nini dehoro nini ogo bwsakwrwi samakha ang bonono opurbo wngjaklaha haini bangino ang afron chimingno tei omo hai mobile goria mapho parvati mapho shiv mapho krishna mapho hanuman mapho hingke tei narayan mapho bo hai rokno hai ekdom bache 100% guarantee rok samo ang omo hai ekdom nangmung ya faltu si borok hake phunukmani goria no ang baikhe bisasa ageo bisasawo tabo bisasawo khanawo ang cheraifru haino bwsamaya rokno bo haino bo bwsamarowo don kwrwi no don rowo hai don bo ta bo ni samung tangya hangkle koisi nono phol rwyo nung samung tangdi nono phol rwna hingke nung hai no achogwi hai thui tongle nono koi phol rwyo nung samung tangkhe nung rang bo manna ble nung hai samung tangya khele nono le rang koi rwyo haini bangino nini bohoko nini ogo bwsakwrwi rok sajang khe ba dukho wngsaini namle boni pore hingke mas kaisa pore hingke ang athrupla afro mwtai tongkho chini baba goria biya kwrwi ha hingke baba goria ni oro thangwi oro kherphangno thikna nairokma bosarok baroi thikna nairala hanta bosi arle sema nukjago manosi khaidi pungjor khe manosi khaidi hingke bohok tonai haita bosor sakaliyo o ani sakla bwsakra bosi bohok wngha hingke tamai sasnai asuk hi khusi wnghi samanliya bo haikhe si mwtai ni power tonglaha hingke shokti tonglaha hingke phunugo amai hai korno bijaytrok hai pores devguru pores robindrodrok hai rokno ale ekdom bisasaya 100% roi samo bisasaya borok no ekdom bisasaya goria no le thwiya nai bisasawo je khamani no baba goria hibo phaiyo bisasawo hingke tabo ani bohogo si bwsasi kwrwi hingkhe ang tabo bwrwi masa chwla masa khe baikhe jormo rokma langba o bagmani babaji bo thaipilaha bo jodi si kwthang tonglaha hingkhe boni oro thangwi si ang proman phunuk musugo nung ano waisa nini oro pujarowoi bwsakwrwi samani suino samani nini bohogo suino samano ang phunuk musukmanta bo thaipilaha dala sanai ba besi din tikiyata haikhe ma thwiyo dala sanai rok hingke kok kwbangma sajagni tongo haifano sabai miya kok bo bwspailangliya hai ojongoi si ma bathago baino nirokni omo haikhe ang krishna mawo koi krishna mawo narayan mawo kartik mawo baba goria mawo bo hai rokno hingkhe ang ekdom faltu wngjago borokni koborni tongmung borokni tongmung haiyano phunukma swlaio thik no borok mwtai mawo haifano kahani montro maya do hayani montro si mawo hayale khaimanani no o montro mawo hwnai rok kaha no hingke kaha khaiyani no hingke kaha khaimani lama aswk klaiya tabo kwbangma tripra bo thwi tongbaio cancer wngpho blood cancer wngpho tumor wngpho kwbangma boi thwi tongbaio machai manoya khe hingke bo haino ha rodi hingke si bisa chanai je tripra bo mwtai manai rokno ang sawo aswkno kok kwbang salia jotono hambai।